Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, киинэ эйгэтигэр үлэлээн ааспыт ытык-мааны эдьиий, убай дьоннорбут, эһигини Россия киинэтин күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Кэм-кэрдии ааһан истэҕин аайы сайдыы суолун солоһоммут, тупсан, сайдан иһэбит. Ол курдук ити билигин ахтан ааспыт Светлана Серафимовна, Марина Михайловна киинэни ленточнай эрдэҕинэ көрдөрөр эбит буоллахтарына, мин 1999 сылтан 2007 сылга аҕа уларыйыы бириэмэтигэр үлэлээбиппинэн астынабын уонна киэн туттабын. Биһиги аҕана диэххэ, оччолорго үлэлиирбитигэр саҥа кэлин киирдэ цифровой, онтон биһиги саҕана кассетнай били киинэлэр буолан киирэн барбыттар. Өйдүүр буолуохтааххыт, кинотеатрга кэлэн эһиги түөр бары кассета олорсо-олорсо дьиэҕитигэр киинэ көрөр этигит. Мин билигин ахтан ааһыам хаамай тугу киһи өйдөөн хаалбытын уонна киһи үлэлээбит кэмигэр тугу гыммытын өйдөөн ааһар. Ол курдугуттан эһиги бары билэҕит 2007 сыллаахха төһөйдөн бу биһиги кино киинэ кэрэ эйгэтигэр уйдарар диэн кино вдохновение прекрасной жизни диэн бу Ньурбаҕа аан маҥнай кинофестиваль диэни хардыылаан оҥорбут буолар. Бу манна көрөргө курдук Евгения Исаевна правительствоттан председатель буолан Юрий Степанович билигин билиҥҥи биһиги министрбыт оччоҕо председатель олбуйааччыта эбит уонна Естественно, бу Андрей Саввич Министерство культуры, Аржаковтаах буоллун, Данилов Александр Дужурович буоланнар, дьэ бу Ньурбаҕа буолуон сөптөөх диэннэр бирикээс бу распоряжение таһаараннар 2007 сыллаахха оруобуна куорат күнүгэр сөп түбэһиннэрэммит биһи фестиваль ыытан турардаахпыт. Онно биһиэхэ хаамай күндү Ыалдьыппытынан буолбута Марина Маргарита Михайловна Борисова. Онтон Маргарита Михайловна Борисова туһунан тон киһи элбэҕи кэпсиэнэ. Ол кини биһиги Дьиикимдэбититтэн төрүттээх. Биһиги драматическай театрбытыгар саҥа хардыытын хардыылаабыта бу искусство эйгэтигэр уонна хаамай-хаамай биллэрэ Абакая Абакаяда Семен Дежнев киинэтигэр кини уһуллан биһиги бүтүн да республика киэн туттуута буола турардаах. Ону сэргэ Фрументий Софронов утро утро долгого дня ланта биһи ньурбалар хаамай бастакы киинэлэргэ хардыыны хардыылаабыппыт диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Уонна бу кэлимҥи кэмҥэ биһиги бу киэн туттара драматическай театрдарбыт артыыстара кэккэ киинэлэргэ уһуллаллар. Онтон кэлин кэлиҥҥитин кэлин оттон ханнык баҕар куорат кинотеатрдаах буолла куорат дэнэр. Онон саҥа киинэ театрдарыгар сылдьыахпыт, элбэх киинэни көрүөхпүт диэн. Уонна биһиги артыыстарбыт өссө да элбэх киинэлэргэ Россия киинэлэргэ уһуллуохтара диэн оттон инникигэ эрэллээхпит. Маҥнай үөрэппитэ. Киинэ механикка. Түөртүн хасыллаатым да хаҥарбат киинэҕэ. Онтон мин хаҥарбат уурайан хаалтым. Тыгынча тоҕус биэнэллаахха Дьокуускайга баран үөрэммитим. Биир сыл көрдүк. Онтон хаҥарар киинэ механия буолтум. Онтон бу билиҥҥэ диэри үлэлээн баран уурайан олоробун. Бу мин эмиэ Эмиэ мин, бу эмиэ мин Түөрт хас сыллаахха эбитэ буолла. Аны маҥнайгы учууталым бу. Учууталым бу. О да Далдынынан, Эленье Горьеванынан, Удачнайынан. Ити уонна киинэттэ атын үлэлээбэтэҕим даҕаны. Сүүс биэһин төрөөбүтүм Хорулаҕа онтон киирэн бараммын ахсыһын уон тоҕуспар эрэ бүтэрбитим онтон уон тоҕустан бүтэрэн бараммын киинэҕэ кэлбитим ити били Андрей Павлович диэн киһи баар этэ ол нуучча онно кэлэн онно сиэм диэн баар этэ онно туохтаахпын үөрэнэ үөрэнэ бүтэрбитим онтон бүтэрэн бараммын Ити киинэҕэ бу манна кэлбитим, манна кэлэн бараммын били кимиэхэ Үөтэйгэ анаабыта. Онно Ньукулай Уоһукап ити Белоусов буолар этэ, ону манан кини мээнэ Үлэтэ бар диэтэ, ону баран сылдьыбытым. Онтон туран 75 сыллаахха армияҕа күһүн армияҕа Забайкальскай военнай уокурукка Урука онно сулууспалаабытым. Онтон онно сулууспалаан киинэ эмиэ үлэлээбитим. Онтон туран этэҥҥэ сулууспалаан бүтэн бараммын манна кэлбитим Баттахап олорор этэ Ньукулай Уһукобус. Онтон Үөтэйгэ барым диэбитим, ону буоллаҕына кини уох кэнмээниктээхтэр диэбитэ. Ону буоллаҕына ити кимиэхэ ийэтинэн профсоюз ийэтинэн туһанан туохха ыыппыттара. Абайаатар кулуупка онно үлэлээбитим. Үлэлээн бараммын үлэлээбитим оттон туран нууччалары кытта үлэлээбитим. Онтон профсоюз ийэтинэн Амакаҕа туох эрэ Кинимээх наата буолла диэттэр. Ону бараары гынан бараммын кэбис ону арыгыһыт буолан хаалыам диэммин аккастаан кэлбитим. Оттон ону аккастаан бараммын кимиэхэ Өлөҥсөҕө Өҥөнчө диэн баар этэ дэриэбинэ ким Өҥөнчө ээ онно баланы үлэлээбитим оттон баран баран туох билигин атын тиэхиньикэ туохтааны ыыллата көрдөрүллэр онтон аппарат улахан баайа. Маны маны үлэлээн Югу югу үөтэккэ барбытым. Онно кинимаанина олох постоянно буолбутум. Онто аакы киинэ хаска уурайбыта тыынча 900 2 чаһыылаахха уурайбыта быһыылаахта. Үлэлээн онно туохтаабытым онно съезд боруос ботуос диэн олох уох миэхэ олох кинимээни били туоҕа ыраахтары киними үөдэккэ үөрэ туохтаабытым Хамсатыма. Тобу буоллаҕына кимиэхэ кимиэхэ Ленскэйгэ. Э? Ленскэйгэ. Ленинскэйгэ бу үлэлээбитим. Үлэлээбитим диэмэ куорат үлэлээбитим. Куорат үөлэтэ үөлэтэ. Оттон бу бу ка Жобааты кыычаччыбыт. Бу бу ким турар бу? Бу атыгылаах ким этэй? Чуотаанап. Ити. Уонна туора диэннэ бааллар. Олох үчүгэйдик үөрэнэ сылдьыбыппыт. Не дыши, иккис Ньурба улууһугар киинэҕэ бииргэ үлэлээн ааспыт дьоннорбун киинэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, барыгытыгар дьолу-соргуну, доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Бэйэм туспунан кэпсиир буоллахха, 1980 сыллаахха манна кэргэмминээн Алексей Егор Прокопьевич Штыын ыал буолан кэлбитим уонна түөрт оҕону төрөтөн, үрдүк үөрэхтээх үлэһит оҥортоотубут уонна элбэх сиэннээхпит. 1980 сыллаахха мен промкомбинакка истэнньэҥинэн киирбитим, онтон үлэбин саҕалаабытым. 1984 сыллаахха бу киинэҕэ, кинотеатрга уонна бу киинэҕэ үлэлээн ааспытым. Ньурба дьоно Олох үчүгэй сыһыаннаахтар кийииттэригэр эбит. Ол курдук биһиги элбэх дьоннуун үлэлээн алтыһан ааспыппыт. Билигин даҕаны алтыһабыт. Уонна бу үлэлээн ааспыт кэмнэрбин наһаа кэрэтик, истиҥник саныыбын. Историяны сигэтэн көрөр буоллахха, Россияҕа аан маҥнай киинэни көрдөрүү 1895 сылтан саҕаламмыт эбит. Ол курдук, киинэни устуу 1908 сылтан Степан Разин диэн киинэттэн саҕаламмыт. Саха сиригэр бастакы киинэ 1911 сыллаахха сэтинньи ыйтан ыйын бүтүүтүгэр көстүбүт эбит. Киинэни областааҕы музей саалатыгар оччотооҕу предпринимателлэр уонна куорат үөрэҕириитин интеллигенцията, попечителлэрэ, общественнай деятеллэр саҕалаабыттар эбит. Уонна бу Владимир Иванович Силин диэн атыыһыт, Павел Андреевич Юшманин диэн киномеханик, Пантелеймон Иннокентьевич Никулин, Дьокуускай полкатын казачествотын мещанин Василий Петрович Приютов бу сылларга киинэни тиһигин быспакка көрдөрүүнү саҕалаабыттар эбит. Бастакы киинэ Дьокуускайга библиотека музейга көстүбүт. Билигин Пушкин аатынан библиотека анаан ити для разумного отдыха диэн эбит. Ити кэмтэн ыла сыыйа-баайа киинэ искусство тыа улуустарыгар эмиэ көрдөрүү саҕаламмыт. 1914 сыллаахха благотворительнай, пожарнай уонна ааҕар балаҕан библиотека диэн обществолар холбоһон Өлүөхүмэ куоратыгар киинэ көрдөрүүтүн саҕалаабыттар. Онтон ааһан иһэн Ньурбаҕа тохтоон киинэ көрдөрүүтүн туһунан номох баар. Ол курдук Ньурба улууһугар киинэ аан маҥнай 1914 сыллаахха сайын көстүбүт. Бу Пантелеймон Никулин бэйэтин кинематографтарын кытта Ньурбаҕа, Өлүөхүмэҕэ ыалдьыттаабыт. Ол сылдьан нэһилиэктэргэ киинэ көрдөрбүт эбит. 1929 сыллаахха Ньурбаҕа саҥата суох киинэ көрдөрөн саҕалаабыттар. 1900 ол курдук саҥата суох киинэ моториһынан Васильев Иван Петрович үлэлээбит. Бу Ньурба кинигэттэн автор Анисимов Иван Алексеевич суруйбутуттан ылылынна. 1904 сыллаахха киинэ механиктарынан Малдьаҕар нэһилиэгиттэн Иванов Афанасий Андреевич, Афанасьев Иван Николаевич, Улинов Николай Антонович, Васильев Иван Семенович, Егоров Дмитрий Николаевич диэн дьон үлэлээн ааспыттар эбит. 1946 сыллаахха бу биһиги Ньурбабытыгар бастаан «Клятва» диэн саҥа киинэни көрдөрбүттэр. Араас сылларга киинэ отделын начальниктарынан үлэлээн ааспыттара Литвинцев, Слепцов, Копырин, Мартынов, Савинов, Белоусов диэн дьон. 1953 уонна 60 сылларга Ньурба киинэтин ситимэ культура отделын отделыгар киирэ сылдьыбыт эбит. Биһиги улууспутугар киинэҕэ маассабайдык сылдьыы 1970-80 сылларга үрдээбитэ. Киинэ установкалар ахсаана элбээбитэ, онтон 18 государственнай, аҕыс профсоюзнай, үс ведомственнай диэҥҥэ арахсаллара. 1963 сылтан 64 сылга дылы Ньурбаҕа аан бастаан стереофоническай эффектээх «Капитанская дочка» диэн киинэни көрдөрбүттэр. 1973 аҕыһан аҕыс сылларга Ленскэй оройуон киинэтин ситимин дириэктэринэн киинэ бэтэрээнэ, тыыл бэтэрээнэ, СССР кинематографиятын отличнига Баттахов Николай Осипович үлэлээбитэ. 1974 сыллаахха ыам ыйыгар, сүүрбэккис күнүгэр Ньурба кинотеатра бу биһиги кинотеатрбыт үлэҕэ киирбит эбит. Бу манна бастаан «Товарищ генерал» диэн киинэни көрдөрбүттэр. Кинотеатр директоринэн киинэ ветерана, СССР кинематографиятын отличнига Неустроев Агит Михайлович үлэлээбитэ. Кинотеатрга араас хабааннаах тэрээһиннэр буолаллара, диспуттар, тематическай биэчэрдэр, мунньахтар буолаллара. Ону таһынан документальнай уус-уран киинэлэри күҥҥэ түөттэ, биэстэ көрдөрөрбүт. 1988 уонна 94 сылга Ленскэй Ленинскэй киинэ ситимин дириэктэринэн киинэ ветерана Данилов Николай Лука Васильевич үлэлээбитэ. 1994 сылтан 97 сылга дылы директорынан Степанов Семен Семенович үлэлээбитэ. Биһиги бэтэрээннэрбитинэн киэн туттабыт. Холобура, отличник культуры Российской Федерации, отличник кинематографии СССР, почетный кинематографист России, ветеран кино Якутии Игнатьева Мария Васильевна. Кини билигин хомолтолоох баайдык суох. Ветеран Великой Отечественной войны, ветеран кино, почетный кинематографист России, почетный гражданин Нюрбинского улуса Адьянов Григорий Прокопьевич. Бу кинилэр билигин суохтар, оттон ахтан санаан аһабыт. Ветеран Великой Отечественной войны, ветеран кино, почетный гражданин Нюрбинского улуса Торохов Владимир Егорович. Почетный гражданин Нюрбинского улуса Савинов Николай Николаевич. Билигин Николай Николаевич баар биһиги кининнэн киэн туттабыт. Итинни ый тоҕус тоҕуон сэттэ уонна 99 сылларга бу Иллюзион киновидео центр диэн үлэлээн ааспыппыт диэнинэн онно директорынан Гоголев Олег Романович үлэлээбитэ. 99 сылтан 2001 сылга дылы дириэктэринэн мин Алексеева Светлана Серафимовна үлэлээн ааспытым. Ол дьэ ыарахан кэмнэр этэ киинэҕэ. Ырыынак ыарахан кэмнэригэр кинотеатрга үлэлээн ааспыттара. Киинэ бэтэрээннэрэ, почетный гражданин России Филиппова Марина Михайловна, мин уонна бу биһиги Баар суох кини механикпит, инженербыт Семенов Владимир Петрович этэ. Кини хомойуох иһин эмиэ суох. Биһи Ньурбачаан нэһилиэгиттэн Хүрбүс КПК диэн киинэ аппаратын көһөрөн, көһөрөн аҕалан, өрөмүөннээн улахан экраҥҥа киинэ көрдөрүүтэ саҕаламмыта. Ол курдук. Үлэбитин саҕалаабыппыт. 2000 сылга улуус баһылыга Варвара Андреевна Петрова өйөбүлүнэн Саня диэн видеопроекторы ылбыппыт. 2001 сылга муус устарга улахан экраҥҥа «Встреча» диэн манна индийскэй киинэни көрдөрүүнү саҕалаабыппыт. 2001 сыллаахха дириэктэринэн саха культуратын туйгуна Розалия Михайловна Тихонова үлэтин саҕалаабыта. Оттон манна үлэлээн ааспыппытыгар биһи араас КВНнары, диспуттары, мунньахтары, ото араас төгүрүк остуоллары, конкурстары ыытар этибит. 2006 сылга улуус дьаһалтатынан уонна депутаттар мунньахтарын өйөөһүннэринэн Dolby системалаах DVD видеопроекторы ылбыппыт. Сахафильм уонна Алмаз фильм диэн тэрилтэлэр үлэлээн ааспыттара. Олору кытары дуогабардаһан нэһилиэктэргэ улахан киинэлэри экраҥҥа киинэни көрдөрүүнү саҕалаабыппыт. 2010 сылга Иллюзион киинэ-видео киинин оннугар Юнион диэн киинэ кииҥҥэ тэриллибитэ. Күндү бииргэ үлэлээн ааспыт коллегаларбын бу кэлэн иһэр киинэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, барыгытыгар доруобуйаны, дьолу баҕарабын. Мин Филиппова Марина Михайловна 1955 сыллаахха Хорула нэһилиэгэр холкуостаах кэргэҥҥэ биэс оҕолоох ыалга иккис оҕонон күн сирин көрбүтүм. Аҕам Филиппов Михаил Семенович үлэ сэрии ветерана, ийэм Иванова Анисия Ивановна үлэ ветерана. Мин оскуоланы 72 сыллаахха бүтэрэн үүнүү-сайдыы суолунан баран киномеханик үөрэҕэр киирбитим. Үөрэхпин 1970 сыллаахха бүтэрэн саҥа аһыллыбыт кинотеатрга үлэбин саҕалаабытым. Олус иллээх-эйэлээх кэллэктиипкэ түбэспитим. Күн аайы тохтоло суох киинэ көстөрө, күҥҥэ биэс-алта сеанс буолара. Саамай бүтэһик сеанспыт уон киэһэ уон чаастан саҕаланааччы. Үлэбин бастаан саҕалыырбар кинотеатр директора Неустроева Агит Михайлович, администратор Калмыкова Нина Ивановна ийэлии аҕалыы сыһыаннарынан сүбэ-ама биэрэн үлэлиирбэр элбэхтик көмөлөспүттэрэ. Кинилэргэ махталым улахан. Киносет директорынан Баттаахов Николай Васильевич үлэлиир кэмигэр материальнай база сыыйа бөҕөргөөн барбыта, тыаларга саҥа аппараттары туруоруу, кадрдарынан хааччыллыы киинэни тиһигин быспакка таһан тыаларынан көрдөрүү барбыта. Онно үрдүк таһаарыылаахтык шофердар сэрии үлэ ветерана Адьянов Григорий Прокопьевич, сэрии үлэ ветерана Филиппов Александр Иванович өр сылларга үлэлээбиттэрэ. Сайын аайы окко былаан биэрэллэр этэ, ону биһиги бары күргүөмнээхтик тахсан былааны аһара толорор этибит. Кини театр таһыгар элбэх көҕөрдүү үлэтэ барбыта. Мас бөҕө олордуллубута. 1995 сылтан видео киирэн Россия үрдүнэн кинотеатрдар сабыллан барбыттара. Ханнык хамнас кэлэр кэлбэт буолан исписэлиистэр атын сиргэ үлэҕэ көһөргө күһэллибиттэрэ. Бу кэмҥэ Алексеева Светлана Серафимовна хааламмыт кинотеатр саптарбатыгар туруулаһан үлэлээбиппит. Түмүгэр урукку кинотеатр Ньурба билигин Юнион диэн ааттанан бэйэтин үлэтин толоро турар. Биһилэлэр киноаппарааппыттары 23 КПК Исунуной лампанан барар үлэлиир этэ. Манна кэллэхпитинэ манна управление баар этэ. Онно Экраммыт аһыллар, сабыллар. Уонна манан туран киинэбитин регулировкалаан манан киинэбитин көрдөрөбүт. Киинэ оскуола баар. Манна киинэ быһыннааны киинэбитин ремонныыр этибит. Осы техническое состояние көрөсү. Биһиэхэ манна банканнан тураллар урукку киинэ туохтара, чаастара. Итинник банка угуллан биир банка уон эрдэ киилэ. Ону дьэ икки чаас курдук төттөрү-таары үөһэ-аллара дьэ таһар этим. Күҥҥэ хас да киинэ буолар, инньэ гынан банкабыт да элбэх буолааччы. Урукку баһылык Варвара Андреевна Петрова туруорсан, кини көмөтүнэн Сания диэн видеоаппаратураны ылбыппыт. Мин үлэлиир кэммэр киинэ ситимин директорданан Баттаахап Николай Осипович, Нестеров Агит Михайлович, Данилов Лука Васильевич, Степанов Семен Семенович, Гоголев Олег Романович, Тихонова Розалия Михайловна үлэлээбиттэрэ. Кини театр директорданан Васильев Петр Иннокентьевич, Савинов Алексей Егорович, Попов Аян Сергеевич, Баттаахап Дмитрий Дмитриевич. 2001 сылтан Тихонова Розалия Михайловна директорынан Анаммыта икки тэрилтэни тэҥинэн салайан олорбута, биирэ Иэйэхсит диэн социальнай тэрилтэтэ, Розалия Михайловна бэйэтэ туспа көрүүлээх-истиилээх салайааччы, ол быһыытынан араас үлэ пуормаларын туһанан таһаарыылаахтык үлэлиир этибит. Манна киинэ үлэһиттэрэ аҕыйах буолан социальнай кыргыттара Паша, Валентина, Рада, Ольга сүрдээҕин биһиги үлэбитигэр көмөлөспүттэрэ. Ленскэйгэ киномеханиктар билиилэрин үрдэтэр курстар баран үөрэнэн бастакы категорияны ылбытым. Кэккэ сылларга профком председателинэн ЯСП силинэн талыллан үлэлээн сылдьыбытым. Киинэ курдук интэриэһинэй абылаҥнаах искусство эйгэтигэр өр сылларга үлэлээбиппинэн дьоллооҕунан ааҕынабын. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олоробун. Киинэ бэтэрээнэбин Россия почетнай кинематографиятын аатын иҥэрбиттэрэ. Ньурба куорат бочуоттаах гражданинабын грамотаннан элбэхтик бэлиэтэммитим. Мин кинотеатрга 32 сыл үлэлээн баран бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбытым. Дойдулаам Зараев Иван Спиридонович Саха сиригэр кинематография сайдарыгар сүрүн күүһүн уурбута. Ол курдук материальнай-техническэй хааччыллыы күүһүрбүтэ. Постоянно манна кэлэн биһиэхэ сылдьан барар этэ, үһү-ама биэрэр этэ. Билигин кини аата Хорулаҕа библиотека библиотека бэриллибититтэн наһаа үөрдүм мин. Ону Иван Спиридоновы биһиги наһаа убаастыыбыт. Манна киинэ бэтэрээннэрэ кинини эбэһээт ахтан санаан ааһабыт. Иван Спиридонович эмиэ бэйэтин олоҕун киинэҕэ анаабыт киһи. Күндү коллегаларбын, урутку кэмҥэ киинэҕэ үлэлээбит бииргэ сылдьыбыт табаарыстарбын бу кэлэн иһэр киинэ күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу биһиги киинэ күнэ диэн оттон бу 27 атырдьах ыйын 27 чыһыылатыгар буолар. Онто кыратык историяттан быһа тардан кэпсиир буоллахха, бастаан День советского кино диэн этэ, онтон билигин День российского кино диэн. Киинэ оттон бэйэтин кэмигэр эмиэ хайдыы хайдах барарынан күннээн күөнэхтээн сылдьыбыт кэмнэрэ бааллар этэ. Холобура, мин уонча сылбын ити киинэҕэ анаабытым. Сорохторуттан баҕар бу куруук атын иһиргэ үлэлээбитэ дии саныыллара буолуо гынан баран мин ити киинэҕэ үөрэммитим уонна үлэлээбитим. Только биһиги киинэбитигэр буоллаҕына техник диэнинэн холобура специальноска үөрэммитим инньэ гынан мин биирдэ да киинэ көрдөрбөтөҕүм биир да артыыһы улаханнык ырытан билбэтэҕим тоҕо диэтэххэ биһиги барыта электричество барыта монтаж барыта ремонт идэтигэр үөрэммитим уонна да мин бу киинэҕэ үлэлээбит сылларбын бэркэ истинник саныыбын биир онно нэһилиэк дэриэбинэ аайы киинэ установката баар этэ. Онно барытын көрөр-истэр этибит, барар-кэлэр этибит. Мин кинотеатрга киноинженеринэн үлэлээбитим. Холобура, боростуойдук эттэххэ, көстүбэт фронт үлэһитэ диэбит курдук буолуон сөп эбитэ дуу. Уонна мин бу киинэҕэ үөрэммитим уонна үлэлээбитим. Мин бу олорор олохпор элбэх өйдөбүлү хаалларбыта. Аҥардас мин холобура Мин кэргэммин киинэҕэ үөрэнэ соҕуруу дойдуга үөрэнэ сылдьаммыт билсибиппит, онтон ыал буолан кэлбиппит уонна кини Лука Васильевич Данилов өр сылларга өр сылларга оҕо эрдэҕиттэн сэттис кылаастан диэбиккэ дылы үлэлээбитэ. Кинилэр каникулларыгар хайыҥы кэмҥэ киинэҕэ киинэ көрдөрүүтүгэр үлэлииллэр этэ. Ону таһынан үлэлиир кэмнэрин улахан аҥарын бу киинэҕэ анаабыта. Кини Былыр диэххэ дуу, урут диэххэ дуу, оҕолор каникулларыгар киинэ көмөлөһөөччүтүнээн, ити убайааҥҥа, киномеханикынан үлэлээбитэ. Онтон армияҕа баран баран, кэлэн баран, кини биир күн өрөөбөккө эмиэ киинэтигэр үлэлээбит этэ. Бу кэмнэргэ кини ахтан-санаан аһааччы киинэ дириэктэрин, кинэсиэт дириэктэрин Белоусовы. Баттаахап Николай Уһуковы бу үтүө дьоннор этэ диэн саныыр этэ. Оҕоҕо сыһыаннара бу уонна үлэһити бу кадры иитиигэ кинини өссө бу Калининградскай областка Сэбиэскэйгэ диэн куоракка үөрэххэ ыыппыттара даҕаны ону туоһулуур. Уоннаттан элбэх кэмҥэ элбэх аппаратура ксенон, ксенон да буоллун 23 КПК диэн били киинэ хаачыстыбата үчүгэйдик көстөрүгэр улахан аппарааттары монтажтаспыта монтажтаан аҕалан туруортаабыттара туохтарга улахан нэһилиэктэргэ да буоллун кыра туохтарга эмиэ кыра аппарааттар эмиэ барыта монтаж барыта электричество онон кини киинэ туһунан билигин баара эбитэ буоллар элбэҕи кэпсиэх эбитэ буолуо Онтон киинэ диэн оттон киниэхэ тугу этэ олоҕун барытын үчүгэй өйдөбүлэ уонна били киинэ хайдарын хайдыа диэн онтон син биир олоҕун баран иһэр уларыйан иһэр онтон Киинэҕэ үлэлээбитим миэхэ туһалаабыта, холобура, дьон үксэ миигин баһаарынай охранаҕа үлэлээбит курдук саныыллара буолуо баран, мин онно үлэлиирбэр, 25 сыл үлэлиирбэр миэхэ инспектор, государственный инспекторынан үлэлиирбэр, холобура, ханнык баҕарар тэрилтэ салайааччытын кытта, холобура, бу электричество уот ситимин туһунан, холобура, өйдөбүлү биэрэр эбит буоллахпына, атах тэпсэн олорон быһаарсар этим. Итиннэ миэхэ элбэх баайдык туһалаабыта. Аҥардас мин бу техническэй үөрэххэ үөрэммитим, пенсия таххарбар балтараа сылы кытта эбэм биэрбитэ холобура. Ити курдук холобура мин киинэни кытта куруук сибээстээх быстыспат туохтаах курдук сананабын. Уонна киинэ туһунан кинигэ ахтыы уһуруйан таһаарарга эмиэ элбэхтик үлэлээбитим. Бэйэм кылгас кэмҥэ да буолларыттан киин уруккаттан хаартыскаҕа түһэрэр этим. Ол хаартыскаларым элбэхтик киирбиттэрэ. Итинник эмиэ наадалаах эбит дии саныыбын. Ити хаартыскаҕа түһэрээһин чэ киһи бэйэтин тугун били хоббитынаан игин туохтуура иһин биир ханна эрэ онтун туһалаах наадалаах буолар эбит. Онно мин хобуруу үөрэнэ сылдьаммын үс сылга аны санаатахпына кэлбэтэх эбиппин. Соҕуруу дойдунан биһи каникулга да сылдьар этибит, строй этэрээтинэн хайын сылдьар этибит ити Волгоградынан игин. Инньэ гынаммын мин буолуна эдэр эрдэ өссө бу холобура кэрэни кэрэхсии, үчүгэйи көрө үөрэммиппин дуу дии саныыбын. Онтум дьэ бу өссө ыраатан эрэ бу предприниматель буолан бу хибэккиннэн олордон уонна бу хибэккини көрөн-харайан атыылыырбар кини буоллаҕына эмиэ төһүү күүс буолбут быһыылаах. Мин онно элбэх ири көрбүтүм. Биһи киэһэ поездка олорор этибит уонна атын ити Риганнаан, ити Таллиннаан, иҥин бүтүннүү Ленинградынан, Москваннан баран хаалар этибит уонна понедельник түүн сарсыарда уже үөрэхпитигэр баар буолар этибит. Онон бу миэхэ киинэ элбэх баҕайы үчүгэй өйдөбүллэри биэрбитэ уонна хаалларбыта даҕаны. Биһиги киинэ ветераннара Алексеева Светлана Серафимовна, Данилова Светлана Николаевна, Филиппова Марина Михайловна кыттыһаммыт бу 2012 сыллаахха ветераннарбытын үйэтитээри кинигэ таһааттарбыппыт. Бу кинигэбит 100 экземплярынан тахсыбыта. Киинэ үйэттэн үйэлэргэ диэн ааттаах. Бу киинэ кинигэни ылан ааҕаргытын баҕарар буоллаххытына, маннааҕы Ньурбатааҕы библиотекаҕа бу кинигэ баар. Оттон иһин биир технология хайдан иһэр киинэ билигин атын көрүҥнэнэн билигин уже бары илиигитигэр тута сылдьан киинэни көрөҕүт эбэтэр ити улахан билин кэлин иһин хамсааһын барда атын киинэлэр уһулланнар хайааннар ити кинотеатрдар иҥин курдуктар иһин үчүгэй баҕайы киһи сынньанар сирдэрэ баар буолан эрэллэр. Онтон биһи үлэлиирбит саҕанаттан бэйэтин кэмигэр эмиэ улахан чыпчаал курдук этэ, электроннай ол-бу туохтар прибордар киирэллэр игин. Онон чоттон олох сайдан барар, ойдан иннин диэки баран иһэр. Оттон биһиги иһин бэйэбит өйдөбүлбүтүгэр оттон үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан кэлбиппит. Дьэ, туох баар бииргэ үлэлээбит билэр дьоммор, кыргыттарбар, уолаттарбар итии истиҥ эҕэрдэ, этэҥҥэ буолун, барыта эһиэхэ дьоллоох буоларгытыгар баҕарабын. Өр сылларга киинэ кэрэ эйгэтигэр үлэлээн ааспыт дьоннорбун итиитик истиҥник киинэ күнүнэн эҕэрдэлиирбит көҥүлэ. Уонна эһиэхэ бары үчүгэйи, дьолу, хоргуну, этэҥҥэ буолууну, туппуккут тупса турдун, доруобуйаны. баҕарабын. Билигин киинэ сайдар суолугар баран иһэр элбэх сахалыы киинэлэр уһуллар буоллар биһиги онтон үөрэбит. Аачча дьэ үчүгэйдик сахалыы киинэ баарын үчүгэй олох туох да ыҥырык үчүгэйдик киинэ баары үчүгэйдик үлэллэ Уругай хайта турду өссө диэтик Мин баҕарым ол Киинэни көрдөрө, өссө да көрдөрө туралларыгар баҕарар буоллаҕым. Киинэ театр үлэлиир буоллаҕына. Киинэ оперативистка уох буолуо билигин театрдар эрэ буоллаҕа. Үлэлииллэр. Владимир Ильич Ленин эппитин курдук, самое важнейшее в искусстве – это кино диэн буолла. Ол курдугуттан биһиги искусство чыпчаала, киинэ өрүү даҕаны, билигин даҕаны сайда, үүнэ турдун уонна биһиги биһиги сыралаах үлэлэрин үлэлээбит ытык дьоммут аата ааттана турдун, кэнэҕэһин да кэнчээри ыччат кэхтибэккэ, кэҕиннэрбэккэ киинэни өссө инники суолга сирдии, үлэлии, хамныы.